Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Allahumma asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil haqq wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa muslima wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuballighuna hubbak. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilaina min anfusina wa ahlina wa minal ma'il barid. Amin ya rabbal alamin. Muslimin, muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Didoakan kepada Allah semoga kita sentiasa di bawah perlindungannya, taufik dan hidayahnya. Ditingkatkan olehnya kemampuan kita untuk mencintainya dan mencintai Rasulnya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, lagi sekali kita akan
kaji sama ayat-ayat yang berkaitan dengan mahabbatullah wa rasulih. Tolong dibuka bukunya bagi yang ada. Muka surat 34. Muka surat 34. Yang tidak ada buku, buka Al-Quran, surah Al-Baqarah, ayat 177. Al-Baqarah 177. Ayat ini sebagaimana ayat-ayat sebelumnya bicara tentang sifat-sifat yang mesti dimiliki oleh seseorang yang bergelar muttaqin, orang-orang yang bertakwa, yang mendapat jaminan cinta daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk mengingatkan semula, bab yang kita pelajari beberapa siri terakhir ini berkaitan dengan siapa orang yang dicintai oleh Allah. Yang tentu orang itu kerana mencintai Allah. Jawapannya di dalam beberapa ayat yang kita pelajari, orang-orang yang sangat dicintai oleh Allah tentu kerana mereka mencintai Allah adalah orang-orang yang bergelar al-muttaqun, orang-orang yang bertakwa. Itu jelas. Tentunya kita ingin mengetahui lebih lanjut siapa orang-orang yang bertakwa itu. Mungkin boleh sahaja orang mendakwa dirinya sebagai orang yang bertakwa. Boleh saja nak mendakwa begitu. Tapi masalahnya, adakah dakwaan seseorang yang mendakwa dirinya orang yang bertakwa itu dengan dakwaan semata-mata Allah iktiraf, Allah akui ketakwaannya? Ya tentu tidak. Karena takwa mempunyai beberapa ciri dan sifat-sifatnya. Selama ini, dalam beberapa ayat sebelumnya, khasnya muka surat yang ke-33, ayat-ayat itu kita telah pelajari berkaitan dengan sifat-sifat orang yang bertakwa. Termasuklah ayat yang kita hendak pelajari hari ini, Al-Baqarah 177. Ini bermakna, siapapun kita, bangsa apapun kita, warna kulit seperti apa, bahasa budaya seperti apa, asal ia orang mukmin dan telah memenuhi sifat-sifat yang Allah sebutkan di dalam firman-Nya, termasuk ayat yang kita nak pelajari, layaklah ia bergelar muttaqin dan akan mendapatkan jaminan cinta Allah padanya.
Tidak perlu mendakwa, tidak perlu mengklaim, dan tidak perlu pengiktirafan orang. Tentu ini ya, memberikan pengajaran, ya tidak sepatutnya kita merasa puas dan lega kerana orang lain telah mengakui kita sebagai orang yang bertakwa. Tak perlu gembira. Pengakuan manusia belum tentu bermakna Allah juga mengakui. Sebenarnya juga tidak perlu sedih dan kecil hati jika orang lain tidak mengakui bahawa kita orang bertakwa. Jika kita telah memenuhi syarat-syarat takwa yang Allah tetapkan. Jadi pengakuan orang ke, penafian orang ke tentang kita ini bertakwa atau tidak, itu tidak penting. Yang penting pengiktirafan Allah. Dan Allah juga bila hendak mengiktiraf hambanya sebagai hamba yang bertakwa, hamba itu mesti memenuhi kriteria sifat-sifat yang Allah telah tetapkan. Ini bermakna peluang untuk setiap seorang daripada kita, bangsa apapun kita, jenis jantina apapun kita, dimanapun kita tinggal, sebagai orang mukmin ini, peluang untuk mencapai maqam takwa itu terbuka seluas-luasnya. Itulah maksud saya. Terbuka seluas-luasnya. Untuk menjadi orang bertakwa, peluang untuk jadi orang bertakwa bukan boleh dimonopoli oleh seseorang. Tidak. Allah buka seluas-luasnya. Siapapun boleh. Dan ini keadilan Allah yang luar biasa. Mari kita baca ayatnya dan kita coba kaji bersama. Al-Baqarah 177. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitab والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Subhanallah. Inilah sifat-sifat yang mesti ada pada diri seseorang jika dia mau diiktiraf oleh Allah sebagai hambanya yang bertakwa secara benar dan jujur. Yang seterusnya membolehkan dirinya
mendapatkan mahabbah Allah. Dan saya ulangi sekali, ayat ini Allah tujukan pada seluruh hamba-Nya. Seluruh manusia. Tidak pandang bulu, tidak kenal apa keturunannya, kedudukannya dalam masyarakat, jawatannya dan sebagainya. Berarti betul-betul. Kita artikan dahulu secara harfiah. Laisal birra, bukanlah kebaikan itu. Nanti bir dijelaskan. Bukanlah yang dikatakan albir itu antuwallu wujuhakum, kamu menghadapkan wajah-wajah kamu qibalal masyriqi wal maghrib, arah timur dan arah barat. Walakinnal birra, dan tetapi albir itu ialah satu, man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Sesiapa saja yang beriman kepada Allah, kepada hari akhirat, kepada malaikat, kepada kitab-kitab yang diturunkan, dan iman kepada para nabi yang diutus. Ini kira satu ya. Ini kita anggap satu saja. Karena kata iman. Lalu Allah sebutkan objek apa yang perlu diimani. Allah, akhirat, malaikat, kitab, nabi. Kedua, wa atal mal ala hubbihi, dan ia bersedia istiqamah memberikan harta yang Allah berikan kepadanya, harta yang dia masih cintai, masih sukai, yang dia sendiri masih memerlukan harta tersebut. Memberikan harta milik Allah, di mana harta itu, benda itu masih ia sukai, masih ia perlukan. Itu nombor dua. Kepada siapa? Dawil kurba, kerabat dan anak yatim dan orang-orang miskin dan ibnu sabil dan orang-orang yang meminta-minta. Dan juga kerana perhambaan. Wafir riqab. Yang hujung tu lain tu ya. Berikan pada dawil kurba, yatama, miskin, misalnya salib, wafi, ada fi. Yang lain tak ada fi. Berikan ada fi. Ya, fi itu mana kerana perhambaan. Artinya, harta itu diberikan kepada orang yang berstatus hamba agar mereka dapat memerdekakan dirinya daripada tuannya. Hamba itu nak dimerdekakan oleh tuannya. Ya, sebagai hak asasi manusia yang paling basic. Kemerdekaan. Tapi tuannya kata, boleh aku merdekakan engkau dengan syarat engkau membayar sekian-sekian. Menebus sekian-sekian. Nah, Allah suruh kita, Allah suruh orang lain yang punya harta, serahkan pada hamba itu, agar dengan harta tersebut, dia mampu membebaskan dirinya. Fi. Itu kira nombor dua. Nombor satu, beriman. Nombor dua tadi, atal mala ala hubbih. Dan disebut siapa saja yang berhak menerimanya. Yang ketiga, wa aqamas solah, dan mendirikan solat. Keempat, wa ataz zakah, dan dia memberikan zakat. Maknanya zakat selain apa yang Allah sebutkan sebelumnya itu. Tadi memberikan harta, itu bukan zakat. Sebab itu seelok-eloknya untuk membantu orang miskin, untuk itu ikut ayat ni lah. Selain zakat, yakni selain zakat, ya ada yang lain.
Zakat sudah. Apakah sudah cukup bila kita bantu orang miskin dengan zakat kita? Ikut ayat ni, belum cukup. Walaupun sudah baik. Jadi rupanya orang miskin, orang anak yatim, tidak, di sinilah orang miskin tidak hanya berhak menerima zakat, tapi juga berhak menerima infak kita. Contoh Dzawil Qurba, mungkin tidak berhak menerima zakat kerana kaya. Tapi ia berhak menerima bantuan kita. Orang miskin, anak yatim, tidak tersenarai sebagai mereka yang berhak menerima zakat. Tetapi dia berhak mendapatkan uluran tangan kita. Kalau itu yang dimaksudkan atal mala ala hubihi dan orang yang berhak tadi, bukan semestinya karena kesusahan. Belum tentu Dzawil Qurba itu susah, belum tentu anak yatim itu susah. Kalaupun itu susah, mungkin orang miskin. Dirikan salat dan berzakat. Itu nomor 4. Nomor 5. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Dan orang-orang yang menepati menunaikan akan janji mereka apabila mereka telah berjanji. 5. Seterusnya, nomor 6. Was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's. Orang-orang yang bersabar kerana atau dalam keadaan kesempitan, kesusahan dan kesempitan. Dan juga semasa peperangan. Sabar. Tahu ya? Iman menginfakkan rezeki yang Allah berikan padanya, yang dia masih cintai, yang dia masih perlukan. Dirikan solat, 3. Membayar zakat, nomor 4. Menepati, menunaikan janjinya, apabila berjanji. Dan yang ke-6, sabar. Bila seseorang tu punya 6 sifat ini, di dalam surah Al-Baqarah yang keempat ini, apa kata Allah? Ulaika alladzina sadaqu. Orang-orang itu merekalah orang-orang yang jujur dan benar. Yang mengiktiraf kejujuran iman mereka Allah. Yang menerima kejujuran iman mereka Allah. Tak cukup itu, Allah bagi gelar mereka. Wa ulaika hum al-muttaqun. Orang-orang itu, merekalah orang-orang yang bertakwa. Tengok, muttaqun, itu isim fa'il. Maknanya orang-orang yang bertakwa, yang tingkat ketakwaannya sudah sangat mantap. Bukan alladzina taqaw. Kalau alladzina taqaw ke, alladzina yattaqun ke, orang-orang yang bertakwa yang takwanya masih boleh naik, boleh turun, boleh kuat, boleh lemah. Kalau muttaqun, wah itu takwanya sudah tingkat yang sangat-sangat stabil. Stable. Sangat stabil. Kalau alladzina yattaqun, itu orang bertakwa yang tingkat takwanya masih belum stabil, tapi masih labil. Masya Allah. Ini cara, ini sifat. Dan ini tidak boleh ditawar-tawar. Oke, syarat pertama yakni iman. Itu sudah jelaslah. Kalau tidak beriman, semua amal soleh sia-sia. Itu jelas. Itu jelas. Itu pasti. So, syarat orang yang akan diberi gelar takwa itu, syarat paling basic, iman. Dalam pengertian yang sebenarnya.
Dalam pengertian yang sebenarnya. Bukan, ya, apa istilahnya ya. Begini jamaah sekalian, sebelum kita pelajari lebih lanjut, ayat ini turunnya yakni berasbab. Turunnya yakni ada asbabnya. Dipanggil ada asbabun nuzul. Sababun nuzul. Untuk agar kita tidak salah faham dalam memahami ayat ini, ya mustahak untuk kita mengetahui apa sababun nuzul ayat ini. Mari kita melihat kembali peristiwa yang terjadi ketika Nabi Muhammad SAW masih hidup pada masa awal pasca hijrah. Pada masa awal pasca hijrah. Selepas hijrah lah maknanya. Selepas Nabi baru saja hijrah ke Madinah. Baru dalam arti kata bukan sehari dua ya berbulan juga lah. Solat. Ketika Nabi mengenai solat, ya mas sekalian, ya, di Madinah, pasca hijrah ini, Nabi SAW dan sahabat umat Islam solat 5 waktunya menghadap ke Baitul Maqdis. Oke, ke Baitul Maqdis. Di Palestina sana. Di Yerusalem sana. Sebagai arah kiblatnya. Pertama ya Mas Yan, kiblat itu menentukan arah kiblat itu hak mutlak Allah. Saya ulangi. Penetapan arah kiblat itu hak mutlak Allah. Nabi SAW pun tidak diberi kuasa, tidak diberi wewenang untuk menentukan, oh, minggu ini kita sholat menghadap sana, minggu depan sana, tak. Hak mutlak Allah SWT. Tetapi kemudian, setelah beberapa waktu, ada riwayat mengatakan 16 bulan, ya 1,5 tahun lah menghadap ke Baitul Maqdis. Bermakna Nabi dan umat Islam setiap kali sholat di Madinah menghadapnya ke arah utara. Sebab Madinah, Baitul Maqdis itu kan arah utara. Kemudian jamaah sekalian, setelah beberapa bulan, Allah perintahkan turun wahyu yang isinya Allah perintahkan kepada Nabi dan umat Islam untuk menukar arah kiblat. Kiblat mesti ditukar, dipindahkan. Daripada pada mulanya solat menghadap Baitul Maqdis, arah utara, kalau di Madinah, bertukar arah kiblatnya Baitullahil Haram di Makkah, arah selatan Madinah. Betul-betul berbalik ya. Asal menghadap utara, bertukar menghadap selatan. Atas perintah Allah ya, bukan isyat Nabi. Tentulah perintah ini, jadi pertukaran kiblat ini menimbulkan tak senang. Rasa tak senang, rasa heran, rasa aneh di kalangan penduduk Yahudi Madinah. Pelik. Pada waktu itu, khasnya Yahudi lah. Ingat Baitul Maqdis, itu juga tanah suci orang-orang Yahudi. Ketika Nabi sholat menghadap sana, Yahudi seronok. Wah, rupa-rupanya lah Muhammad walaupun membawa ajaran baru, mengakui juga tanah suci kita, kiblat kita. Gembira. Begitu arah kiblat ditukar, Allah turun menukarnya, Yahudi rasa pelik, kecewa, heran. Kemudian mereka bertanya. Dalam fikiran mereka sudah mulai rasa
aneh dan curiga. Mereka mungkin akan kata, apakah mungkin agama yang dikatakan daripada Allah dengan begitu mudah mengubah arah kiblat, yang ianya menjadi satu perkara yang asas bagi Yahudi. Yahudi sudah fikir, mungkinkah agama yang dibawa oleh Muhammad, yang dia katakan, dia dakwa, ia klaim sebagai agama daripada Allah, semudah itu menukar kiblat? Suka-suka je. Istilahnya tak ada hujan, tak ada apa. Tiba-tiba tengah solat, suruh tukar kiblat. Sehingga waktu itu Nabi solat di satu masjid kan, yang kemudian masjid itu diberi nama Masjid Kiblatain kan. Jadi mereka, perkara sepenting ini, masalah yang sangat-sangat basic dalam agama, yakni arah kiblat menyembah Allah, ditukar begitu mudah. Mungkinkah agama yang begitu senang, mudah menukar kiblat yang jadi asas agama dikatakan sebagai agama suci daripada Tuhan? Agama yang benar daripada Allah. Betulkah agama Muhammad ini agama yang autentik daripada Tuhan? Mereka sudah mulai. Nah, ini maknanya betul lah. Agar disampaikan Muhammad ini betul hanya rekaan Muhammad lah. Sesuka hati ikut kiblat. Itu fikiran Yahudi. Fikiran Yahudi. Nah, karena mereka berfikir macam itu, mempertikaikan keaslian, kebenaran agama yang dibawa oleh Nabi SAW daripada Allah, kerana kata mereka, tuduhan mereka, kenapa jika agama itu benar, menyembah Allah, begitu senang menukar arah kiblat. Sedangkan kiblat itu perkara yang asas, yang pokok, yang sangat penting dalam agama. Asal agama mereka, bersama. Nah, keheranan, rasa pelik, kecurigaan yang amat dahsyat yang ada dalam kepala orang Yahudi ini, jawab sekalian, Allah jawab. Allah jawab. Kamu mempertikaikankah? Kamu kata agama Muhammad ni agama yang tak betul, bukan daripada aku ke? Seakan Allah begitu. Hanya kerana tukar kiblat menurut kamu sesuka hati kan? Lalu Allah jawab, Nabiku menukar kiblat daripada Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram itu aku yang suruh. Bukan ijtihad dia. Apatah lagi, Allah kata, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masjid wal maghrib. Turun ayat ni. Albir itu, bukanlah albir itu, kamu menghadapkan wajahmu timur ke barat, ke utara, ke selatan. Bukan. Bukan. Tetapi bir itu ialah tadi. 6 tadi. 6 tadi itu bir. Itu jawapan Allah. Memberi makna, ya sekalian, walaupun kamu, kata Allah, menyembah aku, menghadap arah tertentu, kiblat. Tetapi, yang 6 tu kamu tak ada, kamu bukan siapa-siapa, dan kamu bukan apa-apa. Begitulah. Kamu menghadap arah ini. Kamu menghadap arah ini. Menghadap ini. Tapi jika kamu tidak punya 6 sifat ini, kata Allah, kamu bukan siapa-siapa. Kamu bukan apa-apa dalam pandangan aku. Seakan-akan Allah kata begitu. Nah, di sini apa maksudnya, jamaah sekalian? Saya boleh ringkaskan begini ajalah. Mungkin tidak secara mendetail, tapi saya secara umum. Kalimah al-birru
al-birru. Di dalam Al-Quran itu diguna pakai untuk 3 makna. Saya ulangi. Perkataan al-birru di dalam Al-Quran diguna pakai untuk 3 makna. Ini setakat yang saya tahu, yang saya pelajari jamaah sekalian ya. Mungkin jamaah nanti boleh kaji, mungkin tapi menurut saya ada 9 makna. Ya silalah. Kot-kot ada 9. Dan cari dalilnya. Ada 3. Yang pertama, albir bimana as-silah. Bir sama dengan as-silah. Shot lam tak silah. As-silah. Silah itu mana menyambung leh. Silaturrahim. Silah itu mana menyambung. Silaturrahim. Bir maknanya menyambung. Silaturrahim. Ini berdasarkan firman Allah dalam surah Al-Baqarah. Tolong jamaah putkan. Al-Baqarah ayat 224. Al-Baqarah 224. Di sana ada kalimah bir yang maknanya silaturahim. Dahulu ada orang mukmin yang karena marah seperti benci kepada saudara muslimnya, lalu ia bersumpah. Katalah tak suka B. Bahasa muslim. Karena tak suka pada B, dia bersumpah. Demi Allah, aku bersumpah dengan nama Allah. Aku tidak akan lagi bertegur sapa dengan kamu. Putuslah mana silaturahim. Atau kalau mungkin dalam bahasa kita, demi Allah, aku tidak akan pijak lagi halaman rumahmu. Karena itu. Ia bersumpah dengan menggunakan nama Allah untuk tidak berbuat baik. Macam mana itu? Berbuat baik itu, silaturahim itu wajib. Tapi ia bersumpah dengan nama Allah untuk tidak silaturahim. Macam mana itu? Kalau aku sambung silaturahim juga, maknanya aku langgar sumpah. Langgar sumpah. Macam mana pula? Kalau aku berpegang teguh dengan sumpahku, ya aku mana teruskanlah putus silaturahim ini. Itu cerita dia. Lalu Allah turunkan ayat. Dalam ayat yang ke-224 itu ada keratan ayat berbunyi, wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu ila akhir ayat. Jangan kamu jadikan, la taj'alu, jangan kamu jadikan Allah, nama Allah dalam sumpahmu. Jangan kamu jadikan nama Allah dalam sumpah itu sebagai urdah, penghalang. Halangan. Li'aimanikum, bagi sumpah-sumpah kamu, antabarru, untuk kamu buat bir. Bir di sini maknanya silaturahim. Sila. Watataku, untuk kamu bertakwa. Maknanya jangan hanya karena kamu sudah bersumpah dengan namaku, kata Allah, bahwa kamu tidak akan berbuat baik dengan saudara kamu, bahwa kamu akan putuskan silaturahim, lalu kamu terus putuskan dengan alasan aku dah bersumpah. Jangan hanya kerana kamu telah bersumpah dengan nama aku bahwa kamu tidak akan membantu saudara muslim, lalu kamu tidak akan bantu selama-lamanya dengan alasan sudah bersumpah. Sebab kalau aku bantu, mana aku langgar sumpah. Kalau aku ingin menepati sumpahku, konsisten sumpahku, sumpah yang macam itu Anda kena batalkan. Itu maksudnya. Sumpah Anda yang itu dengan apa? Kamu langgar. Dan kamu kifarat sumpah. Sumpah kamu sah, tetapi kamu kena langgar.
batalkan suah kamu dan terus sambung silaturahim. Paham? Itu makna pertama. Antabarru di situ, walaupun terjemahan harfiahnya, kamu berbuat baik, tetapi mengambil kira background ayat ini, maknanya silaturahim. So, bir, mana silah. Makna pertama. Makna yang kedua, albir bimana at-ta'ah, ketaatan, kepatuhan. Bir maknanya patuh, taat. Namanya derhaka lah. Itu ada di dalam surah Maryam ayat 32. Surah Maryam ayat 32. Coba lihat Qur'annya ya. Ini perlu saya sampaikan untuk memahami ayat ini nanti. Apa kata dengan takwa tadi? Surah Maryam ayat 32. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah menceritakan apa yang diucapkan oleh Isa alaihi salam semasa baginda masih bayi. Masih bayi. Kerana ibunya, yakni Maryam binti Imran, dituduh, minta maaf, berzina oleh orang-orang Yahudi. Kerana Isa ibnu Maryam dituduh anak luar nikah oleh Yahudi, maka Allah takdirkan Isa menjelaskan, menafikan tuduhan Yahudi tadi. Allah takdirkan Isa boleh berkata-kata dengan fasih. Dengan fasih. Bermutu. Ketika Isa masih bayi. Salah satu ucapan Isa pada Isa semasa masih kecil itu, inilah. وَبَرًّا بِوَالِدَتِي وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا. Wabarram. Di situ dia jawab terjemahan bagaimana kan berbuat baik kan. Berbuat baik kepada ibuku. Nabi Isa tak salah cakap. Walaupun masih bayi, tak kata biwalidayya. Kedua ibu aku. Tak. Walidati. Ibuku. Dari mana Maryam, dari mana Isa tahu yang dia tidak punya bapa? Oh, ibunya bagi tahu. Macam dia boleh tahu dia masih bayi? Ini yang membuat Yahudi jadi bingung. Oh iyalah. Dia mengaku, memberitahu dia tak punya ayah, tak punya bapa. Walidati menyebutnya. Siapa yang beritahu? Siapa yang beritahu? Ini keajaiban. Itu cerita yang lain tentang ijaz Al-Quran. Tengok Nabi Isa kata barram biwalidati. Barram di situ yakni muti'an, taat. Tuhanku Allah yang melahirkan aku tanpa bapa ini mewajibkan atas diriku untuk taat, patuh kepada ibuku. Barran di sini patuh. Birrul walidain itu patuh, taat. Itu makna yang kedua. Bir maknanya ta'ah. Dan yang ketiga, bir maknanya takwa. Birrun sama dengan at-taqwa. Salah satu ayatnya dalam Ali Imran ayat 92. 92. Allah berfirman, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Lan tanalul birra, tidak sekali-kali engkau akan memperolehi bir. Di sini mana takwa lah.
Tidak sekali-kali engkau memperolehi darjah takwa hatta tunfiku, sehingga kamu menginfakkan mimma tuhibbun, sebagian apa yang kamu masih cintai. Faham ya? Ini tak perlu saya dalami lebih lanjut, walaupun ini perlu pendalaman ya sebenarnya, tapi karena kaitannya, tajuknya berkaitan dengan ciri muttaqin yang mendapat jaminan kasih sayang Allah, ya sakuan itu saja. Selebihnya lebih detail makna bir 3 itu, tolong dikaji sendiri ya. Baik, ini bermakna kalimah laisal bir dalam ayat ini, bir di sini maknanya apa? Nak kata yang pertama tak sesuai. Oh, itu maknanya silaturahim, tak sesuai. Makna kedua, artinya ketaatan, boleh jadi. Atau makna ketiga, takwa, boleh jadi. Jadi laisal birra an tuwallu wujuhakum dalam ayat yang sedang kita beli Al-Baqarah 177, maknanya bukanlah, ini Allah yang kata, bukanlah ketaatan yang aku maksudkan, yang aku maukan daripada kamu itu. Bukanlah ketakwaan yang aku maukan daripada kamu itu dengan sebab kamu menghadap timur ke, barat ke, atau tambah selatan ke, utara. Bukan. Ketaatan yang sebenar yang aku maukan bukan itu. Ketaatan, ketakwaan yang sebenar yang aku kendaki bukan seperti itu. Tapi ketaatan, ketakwaan yang sebenar ialah, ada 6 tadilah. Iman, infak yang masih disukai, dirikan solat, bayar zakat, menepati janji, sabar terhadap segala ujian dan keperitan hidup. Itu baru takwa. Kalau sekadar menghadap utara, selatan, timur, barat, mana menghadap kiblat, kosong nilainya jika tidak ada 6 tuh. Lebih lagi yang pertama tidak ada. Iman tidak ada. Dan iman itu kaitannya ya, percaya kepada yang disembah. Oke, jika kamu meyakini aku, kata ibarat macam itulah, seakan Al-Quran. Wahai Yahudi, jika kamu benar-benar meyakini aku ni Tuhan kamu, kamu mesti patuh apa kata aku. Oh ya Allah, ya Allah. Kalau begitu, bila kamu beribadah, hadapkan mukamu ke arah selatan. Sami'na wa ata'na. Macam tu. Kenapa hadap selatan? Allah yang suruh. Hari ini pula, jika kamu benar-benar iman kepada aku, patuh pada aku, bila kamu sembah aku, hadaplah ke arah utara. Sami'na wa ata'na. Sudah, samin aja. Terpulang kepada dia yang kita sembah, nak suruh kita menghadap ke mana? Utara ke selatan, ke timur, ke barat, ke barat daya, ke timur laut, ke tenggara, ke. Itu hak dia. Jika kita beriman dan kita menyatakan kepatuhan tanpa syarat. Yahudi mengamuk. Nabi dahulu solat menghadap Baitul Maqdis itu Allah yang suruh. Sekarang Nabi menghadap ke Baitul Mahram, itu pun Allah yang suruh. Nah, itulah namanya takwa. Takwa itu kepatuhan terhadap apa saja yang Allah perintahkan. Apalagi yang menentukan kiblat itu, nak ke mana itu Allah. Baik, paham ya di situ? Baik, sekarang kaitannya. Sebab hujung ayat itu, Masya Allah, luar biasa. Penutup ayat itu Allah kata, orang-orang itu adalah orang-orang yang jujur, yang benar. Allahu Akbar. Makomnya di bawah makom Nabi di akhirat. Makom tertinggi yakni minan nabiyyin. Nabi. Bawahnya apa? Wasiddiqin. Bawahnya apa? Wasyuhada. Paling bawah apa?
wassalihin. Itu sebenarnya tingkatan-tingkatan maqam dan darjah manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Paling tinggi darjah kenabian lah. Tapi itu kan pilihan ya, kita tidak boleh berusaha, tidak boleh diusahakan oleh kita. Sehebat manapun kita berusaha untuk menjadi nabi, tak akan jadi nabi. Maqam tertinggi yang boleh diraih oleh manusia biasa selain nabi, siddiqin, paling tinggi. Dan Allah katakan orang-orang yang memenuhi syarat ini, orang yang siddiq dan orang yang benar-benar muttaqun. Wa ulaika humul muttaqun. Oh, itu bahasanya sangat taukid itu. Ulaika hum. Al. Ada hum, ada alif lam, ada isim fa'il. Kalau kita belajar balaghah, insya-Allah tahulah ya. Kalau kita belajar balaghah, kita tahu. Pertama, ini adalah jumlah ismiyah. Itu pun sudah lebih mantap daripada jumlah fi'liyah. Okey. Jumlah ismiyah itu mesej yang disampaikan lebih mantap, lebih kuat daripada jumlah fi'liyah. Yang kedua, ada hum. Yang kedua, gunakan ulaika. Ulaika. Isim isyarah lil ba'id. Jauh. Menunjukkan bahwasanya maqam orang-orang ini sangat tinggi. Sehingga Allah menunjuk, memberitahu kita pun dengan kata isyarat, tuh orang-orang itu. Menunjukkan tingginya maqam orang ini, menunjukkan jauhnya orang ini daripada kita. Jauh daripada kita, dekat dengan Allah, tinggi, sangat tinggi. Sebab cuma ulai, bukan haulai, ulaika. Itu nombor 2. Yang ketiga, ada hum. Kalau dalam bahasa nahwu yang paling basic kan, ulaika al-muttaqun. Boleh, tak salah. Ulaika mubtada, al-muttaqun khabar. Ulaika muttaqun. Boleh. Tapi kenapa tambah dengan hum? Atau kenapa jumlah ismiyah yang khabarnya jumlah juga? Nah, ini penguat yang nomor 3. Nomor dah 3 dah. Keempat, ada alif lam. Nah, isim fa'il maksudnya. Al-muttaqun. Yang keempat, muttaqun. Isim fa'il. Bukan fi'il. Kata, ulaika hum yattaqun. Tak salah dari segi nahwu. Tapi pakai isim. Dan isim itu makna dia lebih kuat daripada fi'il. Contoh mudah. Penyanyi isim. Menyanyi fi'il. Mana yang lebih kuat? Dia itu, si Ali itu menyanyi. Dengan si Ali itu penyanyi. Kan lebih kuat penyanyi. Ali menyanyi. Ya, sedang menyanyi. Kalau dia sedang tidur, kita tak boleh kata Ali menyanyi. Tak boleh. Salah. Tapi kalau Ali itu penyanyi, walaupun dia sedang tidur, kita boleh kata penyanyi. Karena bila sebut penyanyi, predikat menyanyi itu sudah melekat pada diri si Ali. Mantap. Isim itu kan bukan kemantapan. Itu yang keempat. Yang kelima apa? Ada alif lam. Alif lam dalam al-muttaqun itu bukan bermakna the. Bukan hanya untuk memakrifatkan. Oh, Masya Allah. Itu kalau jamaah pelajari balaghatul Quran, nampak itu. Sehingga benar-benar pengiktirafan Allah kepada orang-orang yang mempunyai 6 sifat ini, bukan pengiktirafan biasa. Tapi pihak yang maksimum lah. Ulaika ladina sadaku, ulaika humul muttaqun. Itu baru orang bertakwa, itu bagi betul orang yang taat. Yang diiktiraf, diakui oleh ketaatannya dan ketakwaannya. Sehingga mereka berhak mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah sekalian. Jadi, apa ya? Ayat ini
kesimpulan awal yang boleh saya berikan. Ayat ini memberitahu begini, ka'annahu subhanahu wa ta'ala qala. Seakan-akan Allah subhanahu wa ta'ala di dalam ayat 177 Al-Baqarah ini, seakan-akan Allah berfirman, laisal bir al-matlub huwa amrul kiblah. Bukanlah albir yang dikehendaki, bukanlah bir yang aku minta, perintah kiblat, bukan. Bir sebenar yang aku minta daripada kamu, wahai hambaku, bukan perkara kiblat, bukan. Bukan menghadap timur atau utaranya, atau bukan itu bir yang aku maukan. Balil bir matlub, tetapi bir ketaatan yang aku minta, ketakwaan yang aku minta, huwa hadhil hisalul allati yaddaha. Sifat-sifat yang aku sebutkan dalam ayat itu yang aku minta. Itu bir yang sebenarnya aku minta, bukan perintah kiblat. Bukan bermakna perintah kiblat tidak penting ya mas sekalian, bukan. Artinya, bila orang sudah menepati 6 tadi, 1, 2, iman pada Allah, kiblat ini Allah suruh hadap ke mana pun kita akan lakukan. Minta maaf ya, ini segala contoh ya. Kata Allah suruh kita, kata, bila kamu solat menghadaplah ke atas sampai badan, kita pun akan buat. Hari ini solat suruh hadap ke atas. Pagi. Malam nanti tiba tukar pula kiblat. Datang di Allah. Malam ini arah kiblat bukan atas ya. Arah kiblatnya yakni menghadap ke utara. Kita buat. Sebab ketaatan yang sebenar, ketakwaan yang sebenar bukan perkara kiblatnya, bukan. Tapi 6 itu. Paham ya? Itu untuk kesimpulan awal. Yakni makna bir ini setiap ketaatan, takwa di situ, bir di situ, bir makna takwa ya. Setiap bentuk ketaatan yang kita lakukan atas perintah Allah, yang tujuannya untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah yang mencipta. Termasuk di dalamnya menghadap kiblat yang Allah tetapkan. Jika selama ini menghadap ke utara, ya utaralah. Bila Allah suruh tukar selatan, selatanlah. Katalah bila suatu saat Allah suruh hadap timur, timurlah. Itu hanya sebagian. Ketaatan kita itulah yang bir yang sebenarnya. Jadi bir itu sesuatu, ketaatan itu sesuatu yang patut kita utamakan karena ianya boleh membolehkan kita mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Baik, sekarang mari kita coba halusi pemahaman kita terhadap ayat ini. Ya mas sekalian, kalau kita perhati betul-betul ayat 177 Al-Baqarah yang menyenaraikan 6 sifat bagi seseorang yang layak dipanggil muttaqun, diiktiraf ketakwaannya, ada 6 tadi, bolehlah kita bagi menjadi 2 sahaja. 6 itu kita boleh bagi jadi 2. Ingat, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, duribat alaihimudz zillatu ainama tuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Akan ditimpakan kehinaan ke atas mereka. Tak kiralah mereka itu siapa. Mereka manusia lah. Orang dahulu ke orang sekarang ke.
beragama di bawah Nabi dahulu ke, beragama dengan agama di bawah Nabi yang terakhir ke, Allah akan timpakan kehinaan. Illa, kecuali bihablim minallah wa hablim minan nas. Kecuali berpegang teguh dengan tali Allah dan tali manusia. Artinya yang boleh menyelamatkan orang itu daripada kehinaan hanya ada dua. Tali Allah, bi itu dengan. Bi dengan hablullah, tali Allah. Kecuali yang pertama berpegang diselamatkan dengan tali Allah. Kita dengan Allah. Hablum minallah. Bahasa yang kami pelajari itu yakni ini dimensi ritual. Kecuali dengan tali Allah, yakni amalan-amalan yang berdimensi ritual. Yang hubungan kita yakni bersifat vertikal. Baik, kata kita dengan Allah kan vertikal. Kita bawah, Allah di atas. Kita kecil, Allah besar. Kita hamba, dia Tuhan. Dan ini dimensi ritual. Yang kedua, yang boleh menyelamatkan kita daripada dhillah ialah wahablim minan nas. Dengan sebab tali sama manusia. Kalau bihablillah itu keharmonian hubungan kita dengan Allah, dan itu dimensi ritual, itu hubungan yang bersifat vertikal. Yang kedua, hablum minan nas, yang boleh menyelamatkan kita daripada kehinaan, yakni keharmonian hubungan kita sesama manusia. Dan itu dimensi sosial. Hubungan kita bersifat horizontal. Hanya dua ini sahajalah yang boleh mengelakkan orang daripada kehinaan. Atau hanya dengan dua ini sajalah yang boleh menyelamatkan, yang membolehkan orang layak dipanggil muti, taat, dan muttaqin, bertakwa. Apa dia? Hablum minallah dan hablum minan nas. Faham ya? Nah, sekarang coba kaji, coba perhatikan betul-betul ayat ini. Dari 6 perkara yang disebutkan dalam ayat ini ya, ayat lain cerita lah. Kita bicara ayat ini saja dahulu. Dari 6 itu jamaah sekalian, mana yang lebih banyak? Perkara-perkara yang berkaitan dengan hablum minallah kah? Atau perkara yang berkaitan dengan hablum minan nas? Atau lebih tahu bahasa lain? Daripada 6 itu, mana yang lebih banyak? Dimensi ritual atau dimensi sosial? Kalau perhatikan betul-betul, dimensi sosialnya lebih banyak daripada dimensi ritualnya. Contoh umpamanya dimensi ritualnya, hablum minallahnya, yang bersifat vertikal, adalah memang, apa itu? Iman. Ya, iman di sana lah. Iman itu kan hubungan kita dengan yang di sana. Iman, itu satu. Yang kedua apa lagi? Solat. Solat nomor 2 di sana. 2 kan sudah 2. Ini yang dimensi ritual nih. Yang hablum minallah nih. Selebihnya apa tuh? Yang 4. Dimensi sosial. Masya Allah. Memberikan sesuatu yang Allah berikan pada kita, yang kita masih sukai kepada orang lain. Itu dimensi sosial. Itu hablum minan nas. Bagi menciptakan keharmonian hubungan sesama manusia. Sebab itu suruh menyantuni yatim piatu, orang miskin, orang yang meminta-minta, menolong orang susah, meringankan bebanan orang. Itu dimensi sosial. Bersifat horizontal. Kemudian apa lagi? Tengok.
bayar zakat. Okeylah, bayar zakat memang Allah yang suruh kan. Yang menentukan Allah, kadarnya berapa, sampai berapa, itu ada dimensi ritualnya lah. Kan tak boleh sembarang bayar zakat. Kan tunggu nisabnya, tunggu haulnya, tunggu bla bla. Adalah syarat rukunnya. Adalah itu dimensi ritualnya. Tetapi zakat lebih ketara dimensi sosialnya. Kita senang, orang itu susah. Dia berhak mendapatkan pemberian kita. Dan kita wajib. Bila dia berhak, kita wajib. Sehingga zakat itu wajib. Karena itu hak dia. Dimensi sosialnya ketara sungguh dalam bab zakat. Sehingga ramai orang yang miskin jadi kurang miskin. Lama-lama tidak miskin. Daripada berhak terima zakat, dengan bantuan zakat yang memadai, yang mencukupi, suatu hari akhirnya dia wajib bayar zakat. Dimensi sosialnya ketara sungguh. Apa lagi? Yang kedua tu, mufuna bi ahdi. Menepati janji. Itu kan aspek sosialnya sangat kuat, ya Mas. Sangat ketara sekali. Janji kepada, ya janji, menepati janji. Oh, Masya Allah. Amalan-amalan yang bersifat sosial yang hablum minan nas. Apa lagi? Sobir, bila tiba-tiba sabar. Sebab kalau kita ditimpa musibah sampai tak sabar, ditimpa kemiskinan tak sabar, rusak nanti hubungan sesama kita karena kita mencuri. Tak tahan dengan ujian kemiskinan, kita mencuri. Pasal apa? Kita tak sabar. Walaupun sabar itu mungkin perbuatan hati, yang tahu hanya kita dan Allah Subhanahu Wa Taala, tapi kesannya, dampaknya pada persekitaran. Ekonomi merudum, peniaga rugi. Macam mana rugi banyak tu? Oh, saya tak nak rugi, takut lingkup. Allah kata sabarlah. Sabar itu menahan diri daripada melanggar larangan, meninggalkan perintah secara umum. Itu mana sabar. Sabar itu menahan keinginan nafsu untuk melanggar larangan atau tinggal perintah. Tak apalah, walaupun saya rugi, saya akan tetap meneruskan usaha berniaga saya tanpa melanggar syariat. Itu sabar. Bila orang tidak sabar, apa yang rusak nanti? Dimensi sosialnya rusak. Yang penting saya untung. Mau betul ke, mau tak betul ke, langgar undang-undang ke, patuh ke, halal haram ke, tak jadi masalah. Yang penting janji untung. Rusak nanti sosialnya. Hubungannya sesama manusia rusak. Rusak. Apa yang saya sampaikan ya mas kalian, rupa-rupanya ciri-ciri orang yang bertakwa yang diakui oleh Allah, ciri-ciri orang yang taat betul kepada Allah, yang diiktiraf ketaatannya oleh Allah, ciri-ciri orang yang soleh, yang kesalehannya diterima oleh Allah. Dalam ayat ini ya, kita yang bicarakan ayat 177 ini aja. Rupa-rupanya amalan-amalan yang berdimensi sosial lebih banyak daripada amalan-amalan yang berdimensi ritual. Kita diwajibkan oleh Allah untuk memperbanyak melakukan amalan yang berdimensi sosial. Bahasa yang saya gunakan, ini silakan. Kalau orang hanya hebat hubungannya dengan Allah, ritualnya tak tinggal, solat mantap, zikir panjang, baca Quran, hatam setiap hari. Tahajud tak pernah tinggal. Puasa, jangan tanya. Itu dimensi ritual, bagus. Memang bagus. Soleh orang itu. Soleh. Tapi dipanggil soleh pribadi. Itu namanya dipanggil soleh pribadi.
Sudah cukupkah seperti itu? Belum. Karena kita juga mesti ada soleh sosial. Soleh sosial itu macam mana? Macam mana hubungan kita dengan orang. Prihatin atau tidak dengan penderitaan orang. Prihatin atau pada orang pada jiran-jirannya. Bila sakit. Macam mana kalau ia berjanji. Ketika ia senang tengok orang ni susah macam mana. Ketika ia susah tengok orang ni senang macam mana. Dia ni pendengki atau pendendam atau pemaaf. Dalam pergaulannya macam mana? Bila berjanji dengan orang lain dalam semua perjanjian macam mana? Ini soleh sosial. Malangnya, mungkin ada di antara kita atau bahkan ramai. Bila sebut orang soleh, biasanya tanda arasnya, kayu pengukurnya, hanya diukur dengan soleh individu. Soleh pribadi. Soleh ritualnya. Bila tengok orang tak pernah, seolah bagus, bilanya berpuasa, wah ni soleh ni. Walaupun mungkin orang itu, Allahu Akbar, rusak sosialnya. Jadi hanya soleh vertikal lah. Tapi juga tidak boleh orang hanya baik, dia itu orang aktif dalam NGO. Pantang dengar bencana alam, melainkan pasti ia akan turun. Pantang tengok kesan orang, mereka pasti akan bantu. Suka tolong orang, sopan santun. Tapi kata solatnya tak betul umpamanya. Puasa fardu pun tak buat, ya tak boleh jugalah. Sehingga dengan ayat yang pendek satu ayat ini, kalau kita ingin diiktiraf ketakwaan kita, diiktiraf oleh Allah ketaatan kita, diiktiraf oleh Allah kesalihan kita, kita mesti jaga hubungan kita dengan Allah, hablum minallah, sekaligus jaga hubungan kita sesama manusia, hablum minannas. Kita mesti menjaga amalan-amalan yang berdimensi ritual, tapi kita juga mesti menjaga amal-amalan yang berdimensi sosial. Ayat mudah, jika kita ingin menjadi soleh yang sebenar, mesti soleh pribadi dan soleh sosial. Itu namanya solihun kamilun. Solihun kamilun. Soleh yang sempurna. Solihun kamilun. Pelat Melayu kata salih kamil. Salih kamil, soleh kamil maksudnya. Ya. Apa artinya kita hanya mengutamakan ritual, tapi bila sosial rusak? Malangnya kadang-kadang masyarakat, soleh orang tu soleh, orang tak pernah tinggal solat, sentiasa jamaah. Hari puasa tak tinggal tu, tengok orangnya. Kemana-mana baca Quran kecil dia pun. Tapi kalau kita tidak peduli kepada kemaslahatan umat, tidak peduli kepada kemungkaran, tidak peduli kepada pengkhianatan, tidak ambil berat dengan alasan, tak apa, yang penting saya tak buat. Allahu Akbar. Yang penting saya tak buat. Dia buat dosa. Ingat, kita baru soleh separuh. Walha ayat ini tengok. Allah menetapkan syarat-syarat orang yang bertakwa lebih banyak berkaitan dengan hablum minannas. Dimensi sosial, bahasa saya. Bermakna soleh pribadi dengan soleh sosial. Ini bukan, niatnya bukan nak memisahkan ya. Saya tidak, bukan bermaksud saya nak memisahkan antara dimensi individu dan sosial dari ibadah, tidak. Kedua mesti menyatu. Itulah. Kedua mesti menyatu dan berjalan serentak. Tapi biasanya itulah. Sebagai respon terhadap fenomena keagamaan yang memisahkan ibadah hanya perkara-perkara individu antara dia dengan Allah semata-mata tanpa menghiraukan aspek sosial terhadap sesama manusia, dan ini kesilapan besar. Kesilapan besar. Bila kita kaji Al-Quran, rupanya kita telah melakukan kesalahan besar kalau kita buat begitu. Nah, dari sinilah kemudian muncul mungkin satu pertanyaan yang menarik ya. Lalu apa standard?
Apa standar ketakwaan, apa tanda aras ketakwaan, kesalehan seseorang itu. Dapat dinilai pada ibadah ritualnya semata-mata? Apakah itu? Atau mungkin ada ukuran lain, ada tanda aras lain untuk menentukan orang itu takwa atau tidak. Berdasarkan ayat ini, tanda aras ketakwaan seorang bukan hanya pada ibadah ritualnya semata-mata. Bukan. Tapi juga tak kalah pentingnya dalam ibadah-ibadah yang berdimensi sosial. Ya lihat sajalah jemaah sekalian. Di dalam Al-Quran banyak sekali ya, ayat yang seperti ini. Yang seperti ini. Ya contohlah. Hadis yang popular jugalah. Walaupun nilai hadis itu ada yang mempertikaikan. Ada yang sahih, ada yang hasan, ada yang mengatakan, ya agak bawah sikit. Selalu kita sampaikan. Pada zaman Nabi ada orang, sahabat jumpa Rasulullah. Bertanya pada Rasulullah, karena merasa heran dengan apa yang dilihat. Kata orang ni, ya Rasulullah, inna fulanah yasumu naharaha wa taqumu lailaha. Ya Rasulullah, nih kawan saya, nih jiran saya, nih si Fulan tu, rajin puasa siang harinya dan rajin qiyam pada malam harinya. Maknanya, ibadah ritualnya luar biasa. Tapi ya Rasul, waktu di jironaha, dia suka menyakiti orang lain. Ucapannya menyakiti orang, perbuatannya menyakiti orang, tindakannya merugikan orang. Macam tu ya Rasul? Ritualnya hebat, tapi sosialnya teruk ya Rasul. Apa jawab Nabi? La khaira fiha. Tak ada kebaikan sikit pun pada orang yang kamu kagumi ibadah ritualnya. La khaira. Ia finnar. Di neraka itu. Allahu Akbar. Dalam hadis yang popular tentang puasa. Kam min so'imin laisa lahu min siyami ilal atas barju. Ramai pada orang berpuasa yang tak dapat apa-apa ganjaran di akhirat. Kosong. Nilai puasanya di sisi Allah. Yang dia dapat hanya lapar dan dahaga. Cepat. Kan puasa itu ritual. Dan dia sudah menepati syarat rukun puasa. Kenapa? Kosong. Hanya penat, lapar dan dahaga. Ya, karena sosialnya teruk. Si ritual hebat, sosial teruk, kosong. Kosong. Dan ini banyak ayat-ayat seperti dalam Al-Quran aja, Mas. Sehingga saya sering menggunakan istilah cacat sosial, hebat ritual. Ini yang sering berlaku. Orang seperti ini belum layak dipanggil muttaqun. Belum layak dipanggil muttaqun yang mendapat pengiktiraf daripada Allah. Belum layak mendapatkan mahabbatullah. Bila orang itu cacat sosialnya, walaupun hebat ritualnya. Sebab apa? Kesalihan ritual semestinya memberi akibat pada kesalihan sosial. Karena tidak boleh dipisahkan dua-dua ini. Contohnya tadilah, puasa rajin ritualnya. Tapi kenapa Nabi kata hanya dahaga dan dapat dahaga dan ni aja? Lapor dan dahaga. Ibadah ritual yang rusak, jemaah sekalian. Jika sebenarnya ada ibadah ritual kita yang rusak, tak betul lah. Masih dapat diganti atau ditutup dengan ibadah sosial. Tetapi tidak sebaliknya. Kalau sosial kita yang rusak,
Ibadah sosial yang rusak. Tak dapat diganti dengan ibadah ritual. Tapi kalau yang rusak itu, yang cacat itu, yang tak sempurna itu ibadah ritual, Allah benarkan kita menggantinya, menutupnya, menampalnya, menyempurnakannya dengan ibadah-ibadah yang berdimensi sosial. Jadi jangan dianggap dari 6 tadi, kan hanya 2 yang mempunyai dimensi ritual, 4 sosial. Saya bagi satu contoh. Coba jamaah lihat di dalam surah Al-Baqarah. Ini kajian ya jamaah sekalian ya. Supaya kita benar-benar memahami apa sebenarnya standar ketakwaan seorang itu. Tanda aras itu apa? Jangan hanya diukur daripada kesalihan ritual semata-mata. Apa artinya lah kalau kita berpandailah macam orang Muslim. Dalil keluar banyak. Solat tak tinggal. Tapi kita suka mencaci orang, menghukum orang. Menganggap orang lain semuanya salah, dia aja yang betul. Allahu Akbar. Itu bahaya sungguh ucapan seperti itu. Cacat sosial tidak dapat diganti, ditutup dengan kesalihan atau amal ritual. Tapi cacat dalam ibadah ritual boleh diganti dengan ibadah sosial. Ingat ini. Ayatnya apa? Al-Baqarah 184. Coba perhati betul-betul. Al-Baqarah 184 ini rangkaian ayat puasa ya. Ayyaman ma'dudat. Puasa itu Allah fardukan pada kita hanya pada hari-hari yang ditentukan. Taklah sepanjang tahun, hanya ditentukan. Ya 1 bulan tu ajalah Ramadan. Yang kadang-kadang 29 hari aja. Tak pun 30. Faman kana maridan, maka siapa saja yang adalah daripada kamu sedang sakit. Ramadan dia sakit. Au ala safarin, atau dia sedang musafir. Bolehlah tidak berpuasa. Jika ia memilih untuk tidak berpuasa, boleh. Tidak berdosa. Walaupun puasa Ramadan itu wajib. Kerana sakit atau musafir. Hanya saja, fa'iddatu min ayamin ukhor, gantilah pada hari-hari yang lain. Lepas raya gantilah. Oh, itu saya sakit 3 hari tak puasa. Ya Allah, boleh ke tak boleh? Boleh. Dosa atau tidak dosa? Ya Allah, tak puasa sebab sakit? Tak dosa. Tapi nanti bila sihat, ganti ya. Kalau 3 hari, 3 hari. Tak payah ada interest. Hari itu musafir, ya Allah. Kami memilih untuk tak puasa. Boleh ke? Boleh. Dosa tak dosa, ya Allah, tak dosa. Tapi ganti ya. Ya, ganti ya Allah. Berapa lama tak puasa? Seminggu. Ganti seminggu. Dari situ kita faham dah. Sekarang tengok sambungan ayat. Wa 'alal ladzina yutiqunahu. Dan wajib atas orang-orang yang memberatkan akan mereka berpuasa. Jika berpuasa berat, tak mampu, tak larat, bahasa mudahnya itulah. Faktor usia, contohnya. Memang tak boleh. Faktor penyakit yang dideritanya. Dia menderita penyakit yang tidak membolehkan ia berpuasa. Memang tak boleh. Ramadan pun tak boleh, Syawal pun tak boleh, Dzulqa'dah tak boleh, Rajab pun tak boleh. Sebab penyakit itu memang tidak membolehkan ia berpuasa. Tak apalah penyakit apa tu mungkin. Ya, TBP lah. Nama penyakit itu TBP. Tak boleh puasa. Nama penyakit itu TBP. Tak boleh puasa. Bila tak boleh puasa, maknanya gagal orang itu melakukan ibadah ritual. Betul? Puasa itu ibadah ritual. Hablum minallah. Gagal. Ya Allah, macam mana aku gagal, ya Allah, untuk mentaati kamu melalui ibadah ritual. Karena kami tak mampu, ya Allah. Kami faktor usia, faktor penyakit, macam mana, ya Tuhan. Sedangkan puasa itu hak kamu, ya Allah. Hablum minallah. Apa jawab Allah? Apakah Allah jawab begini?
oleh kerana kamu tidak mampu berpuasa, gantilah dengan qiyamul lail sama sebulan kalau kamu tak puasa 1 bulan. Ada? Tak ada. Atau gantilah kamu pergi umrah 6 kali. Tidak ada. Atau kamu gantilah kalau kamu tak puasa pun tak apa, kerana tak larat tak mampu. Tapi kamu kena ganti, khatamkan Quran 7 kali. Tak ada. Puasa itu ritual, pergi haji, umrah pun ritual, qiyamul lail pun ritual. Allah tak suruh menggantinya dengan ibadah yang sama-sama ritual. Dimensi ritual. Tapi Allah apa bilang? Fidyatun ta'amu miskin. Allahu Akbar walillahil hamd. Tak payah puasa tak apalah, tapi kamu ganti ya. Ganti apa ya Allah? Fidyah. Tebusan. Kamu berikan kepada orang miskin. Bagilah orang miskin itu makanan. Nah ini dah kaitannya dengan syariah, saya tak perlu membincangkan fidyahnya bentuk apa, itu tanya yang mengajar syariah. Yang mengajar fikah. Menyantuni orang miskin, menolong mereka dalam bab makan minum. Itu yang Allah suruh sebagai pengganti kegagalan kita tak puasa. Pertanyaannya, puasa itu hak Allah, hablum minallah. Itu dimensi ritual. Bila orang gagal, Allah suruh menggantinya dengan melakukan amalan yang mempunyai dimensi sosial. Menyantuni orang miskin itu kan hablum minannas. Dan Allah tak suruh ganti dengan qiyamul lail. Ini yang saya maksudkan tadi. Cacat ritual boleh diganti dengan ibadah sosial. Tetapi kalau kita gagal, cacat sosial kita tak boleh diganti dengan ritual. Anda menipu orang. Kita menzalimi orang. Kita tak bayar hutang kita pada seseorang. Itu cacat sosial. Dosanya tak akan terampun dengan kita qiyamul lail selama 1 bulan. Tak. Tidak mungkin. Ada kan zalimi orang, ya Allah saya nak tutuplah kesalahan saya kepada orang itu, ya Allah, jadi saya nak umrah, ziarah rumah kamu 6 kali. Tak diampun. Itu maksudnya. Bermakna dimensi sosial itu sangat penting. Bahkan ia menjadi salah satu penentu orang itu diiktiraf ketakwaannya atau tidak oleh Allah. Tapi seringkali orang mengabaikan. Betul, solat itu mesti dijaga, iya. Puasa itu jaga, iya. Baca Quran rajin, betul. Tapi ingat, bila ada katakanlah jalan depan rumah kita ada lupa dan bahaya bagi yang menggunakannya, setelah itu depan rumah kita, ya apa salahnya kita tutup. Itu dimensi sosial ya mas sekalian. Jangan merasa cukup kita sudah rajin solat, tapi tak peduli kepada laluan yang menyusahkan orang. Ini ada kotoran. Ini mengalihkan duri itu pun Allah, apa pahalanya besar. Tengok anjing yang kehausan, bagi minuman, terampun dosa orang itu. Itu kan ibadah sosial itu, sesama makhluk itu. Bagi minuman anjing yang kelaparan, diampun dosanya. Sementara kurung kucing, nah itu mana sosialnya yang hancur. Kurung kucing hingga mati, neraka tempatnya. Masya Allah, kalau ini kita pahami dan kita praktikkan, indah Islam ini jemaah sekalian. Indah. Sehingga kita bukan hanya mulia di masjid, tapi juga mulia di tengah-tengah masyarakat. Dan Allah memang suruh kita ini meningkatkan amalan-amalan sosial. Di samping tidak boleh mengabaikan amalan-amalan ritual. Jemaah sekalian, itu yang sebab saya sampaikan. Masih ada beberapa perkara yang perlu sudah di sini. InsyaAllah kita sambung pada kesempatan yang lain. Kurang lebih mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal 'ashr. Innal insana lafi khusr. Illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi